Noj ncuav kib na, txog peb caug lawm, leej twg los yeej tuav ncuav yeej muaj ncuav yom, muab cov ncuav coj los hlais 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 li no ces koj muab xyaw ib qho ntsev me me rau ces tso roj kub kub rau hauv lub yias ces coj mus kib lawm xwb nawb. Tso ciaj rau hauv lub yias li no ces kom nws twb ncig ciaj ces koj mam li muab ntxeev nawb, tiam sis khub khub lub yias os. Thaum kib tau lawm lawm ces qab tshaj plaws li os, lawv noj yooj yooj yim xwb yom. Kuv yog ib tug neeg uas kuv tsis nyiam noj, tsis tshua nyiam noj ci heev ces kuv nyiam noj kib li no ces muab coj los kib li no noj yeej qab tshaj plaws li thiab os. Leej twg tau noj lawm los yeej paub tias qab li cas, yog leej twg tsis tau noj los ho sim mus kib seb ho puas nyiam na. Kib tau kib lawm lauj. Kub kub tos txias tso. Kib tau lawm os, kib tsawg tsawg me me li no xwb mas kib tsis txaus noj kiag li na, kib tsis yeej kiag li os. Li ntawd peb kib yig thib ob. Leej twg tsis tau paub kib los mus xyaum kib noj na, noj yooj yooj yim xwb os. Lub caij no ntseeg tau hais tias lub tsev twg los yeej muaj ncuav yam nkaus yom, ces noj ci los noj, noj kib los noj, noj li cas los noj tag li na. Sawv daws los peb los noj ua ke os, qab kawg li os, nws qab ntsev tsawv thiab yom, ces noj tau qab qab kawg li os.